God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Apo umay nakaditaengan, sumip ngeten di nakadibayan, tulong ti sabali jak awagan, si kalaeng umay ko kamangan. Tibiyag dito'y adaga ababa, ragrag sak agibos analaka, amin na makitak agrupsada, o apo kanyak kadumaeng ka. Iti dito nga oras iti rabi, mataydayaw ni Apo Dios sa yaten nga gagayem nga gagapsat, agsipod ta sumangbay tayo manen iti dito nga programa, evening worship, wano panagdaydayaw tayo iti rabi. Babaen iti panakaramat, tagiti Bible study guide tayo ayaten nga kapsat. Kaya't pacheck nga adda kayo manen nga mangtartrabay. Babaen kadagiti panagdangegyo iti radyo ken kastamet iti babaen iti Facebook live ayaten nga kakapsat. Kaya't itultuloy tayo iti adal tayo iti daytoy manen nga lawas nga napauluan agak akem a Dios. Ket adda tayon iti may katlong pakasagayan na ayaten nga kapsat wenno iti Martes, Pebrero 2, iti intayo panang ngadal iti daytoy nga paset iti pagleksyonan. Ngem kasakbayan na nga agpatpatuloy tayo ayaten nga gagayem nga kapsat ket awisen kayo manen iti kintayo panagkararag. Managayat ken manakabalin nga Dios. Iti daytoy nga oras iti rabii at tuyapo nga agyaman ka munay kan ka agsipod iti panarabay mo kada kami iti daytoy napalabas ngal daw inpay mo iti pigsami apo inpay mo iti salunat mi ken orepay kadagiti kasapulan mi iti daytoy nga nagmalem ket itata itultuloy mi nga ipaay iti dakkel nga dayaw ken panagyaman ken kaapo ken kangrunana iting kami panangbasa panagadal kadagiti paset dagiti nasantuan nga sasaom manipod iti libro ni propeta Isaias nga day tinasantuan ang kasuratan. Awatan mi kadi Apo nga idalan na kami, iting kami panagbasa ken panagadal, ket madan kami iti nalawlaw nga panakaawat kadagitoy nga adal Ama. Ket dagitoy nga rod ti pakpakasi mi karaman pa iti pamakawan mo Apo kadagiti basbasol mi. Tadawatan mi gapu iti napateg nga nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Kasakbayan ng agpatpatuloy tayo ayaten nga gagayem nga kakabsat. Awisen kayo man pay nga mangimdeng iti maysa nga mensahe iti kanta. A reflection of your character.
distracted and forget. So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablet of my heart. There's only one desire inside of me. It's to be everything you created me to be. And I know the only way that I can grow, it's for you to come inside and take control. So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. Your law reflects your goodness, the cross reveals your grace. Love is the motivation behind your perfect ways. So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. Remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. Daytoy nga title iti adal tayo kat kas manlaeng narikot nga maawatan ayaten nga kakapsat. Iti Paulo na iti adal tayo gamin iti daytoy nga lawas ket playing God wenno agak akem a Dios ket iti teksto tayo nga paset a mayulo iti Isaiah 25 verse 9, adtoy daytoy ti Dios tayo,
isu ti inururay tayo, ken isalakan na tayto. Isu daytoy ni Jehuba, isu ti inururay tayo, agragsak tayto, ken agragutay to iti panangisalakan na. So daytoy ayaten nga kakabsat, no kitaan tayo iti paset nga mayulo, iparang nakadatayo ayaten nga kakabsat ni Apo Dios, nga isu daytoy ket inururay tayo, nga isu ket maisalakan na tayo, ket isu daytoy ni Jehuba, isu ti inururay tayo, ken kasta agragsak tayto, ken agragutay to, iti panangisalakan na. No kitaan tayo kakabsat, dayjay napalabasan nga adal, dayjay pannakadadael dagiti nasyon, iti kapitulo 13, iti libro ni Propeta Isaias, ken kastamat day didakkel a syudad ti Babilonia, nga naiparang metlaeng iti kapitulo 13 ayaten nga kapsat, ket itata mapantayo iti daytoy pannakarba ti ari abantay, iti libro metlaeng ni Propeta Isaias, iti kapitulo 14, ket daytoy iti sungbat na ayaten nga kakapsat, dayjay pannakarba iti Babilonia, no kitaan tayo iti napalabas nga rabi nga adal, iti Isaias kapitulo 13. Ket ditoy ayaten nga kakapsat, iti kapitulo 14, at dalaeng iti duwa nga banag nga iparang na kadatayo. Numan pay ditoy ket iparang na dayjay pannakarba ti ari, daytoy ket may papan iti ari iti Babilonia, no kitaan tayo iti natawan nga kapadasan, daytoy ket adda iti ari iti Babilonia nga nagbalin nga maingel, agsipud ta daytoy ket isu iti pagarian a balitok, daytoy iti makunkuna a pagarian a balitok ayaten nga gagayem ken kakabsat. Ket ditoy no kitaan tayo met iti na espirituan nga kasasaad, daytoy nga Babilonia ket isumutlaeng iti itakderan ni Satanas ayaten nga kakabsat. Isu nga adda iti duwa nga banag nga maadal tayo ditoy, dayjay kinapalangguad nga saanda nga nagmatalek iti Dios, ken dayjay kinapakumbaba nga inaramid ni Apo Jesus ayaten nga kakabsat. So nga daytoy nga adal wenno daytoy nga leksyon tayo, no basbasaen tayo ket kasmanlaeng narigat tayo nga maawatan. Ngem kayat kuman nga tuntunan tayo dagijay pannakaisilpo, daytoy nga adal iti tiyempo tayo met. Agsipod tano kitaan tayo kakabsat, iti kapadasan dagiti ari iti Babilonia, ibagana ditoy leksyon tayo dayjay nakurang a panagtalek, wenno dayjay saanda a nagkurang iti panagtalek iti bukod da abagi, dayjay saanda nga nagtalek iti Dios nga namarsua iti langit ken iti daga, no diket ad-adda iti panagtalek da iti Dios. Isu nga rod nga iti tema tayo, daytoy leksyon tayo iti daytoy nga lawas ket agak-akem a Dios, di ba? Agak-akem a Dios. Ket sino iti mangipangpangulo iti dayta nga panagak-akem a Dios? Saan kadi nga iti kabusor, saan kadi nga ni Satanas ayaten nga kapsat. Ket daytoy iti sursurutan met dagiti ar-ari nga saanda a nagmatalek ken ni Apo Dios. Ngem kitaan tayo iti adal agsipod ta dagiti tattao, dagiti nangangato nga tattao, dagiti ar-ari nga saan nga nagmatalek iti Dios, dagitoy kakabsat ket
maipababada. Isu nga dagitoy nga tattao ket nagbalin nga iti labes pay ti kalulubuan wenno dayjay pannakailubo. Agsipod iti dayjay panagtalek iti bukod a bagi. Kabayatan a dagiti arari ket tuntunen da dagiti napigsa a pannakaisilpuda kadagiti didios. Nabababadang ngem kadakwada daytoy ket naadwan buya iti pannakakita na iti tunggal tawen iti may kalimang aldaw ti piyesta ti baro atawen ti Babylonia. Ditoy ayaten nga kapsat no dumteng dayjay piyestada daytoy ari ket kasapulan nga ikatena iti naariyan atanda sakbay adumanon iti dayjay pagserserbyanda a Dios nga isu iti estatwa ni Mordok tapno ti kinaari na ket mapasingkedan. So dagitoy nga kapanunutan ti panangiwalin uray pay iti maysa a nabababa a Dios ket mabalin a makita akas maag ken panagpakamatay. Isu nga dagitoy nga adal ayaten nga kapsat ket mangted kadatayo iti dayjay naidagaan nga kapadasan no datayo ket saan tayo wenno datayo ket agmatalek tayo kadagiti bukod tayo nga pigsa ken bagi kang runaan na no may papan iti pannakaisalakan. So nga uray pay iti kapadasan ijay minuyungan iti den maysa a napulutan abong wenno mangay aywan a kerubin iti nasantuan a bantay ti Dios. Awan pagkurangan na manipud iti aldaw ti panakaparsuana agingga at ibasol ket nasarakan ken kuana. Inbeleng ti Dios ket isu madadael iti udina. No kitaan tayo iti kapitulo 14 iti libro ni propeta nga Isaiah sayaten nga kapsat. Ibagbagana ditoy may papan iti nagtaudan iti basol nga isu ni Lucifer. Iti verse 12, anyan ti panakatnag mo nanipud langit ubagak nga anak ti bigat. Anyan ti panakakeltay mo na ipadaga. Sika a pinagpakumbabam dagiti nasnasyon. Ket kinunam itapusom agpangato aktu sa dilangit. Ibayog konto ti tronok itingato dagiti bitbitwen ti Dios. Ken agtugawak to iti bantay ti gimong kadagiti kaadaywan apaspaset ti amyanan. Agpangato akto iti rabaw ti kangatuan dagiti ululep ipadpad kunto ti bagi ken kangatuan. So daytoy ni Lucifer ayaten nga gagayem nga gagabsan. Ya, kayat na iti nangat-ngatong ngem iti Dios isut gapuna nga kunana kadadan kini ebay di no manganda iti dayjay bunga iti kayong nga iti Dios ket inbilin na kadakwada nga sandang nga masideg sanda nga sagiden sandamet nga mangan ngem kuna ni Lucifer wenno iti uleg saan da amatay no diket agbalinda akas Dios wenno maamwanda iti naimbag ken dakes agbalinda akas Dios. Isu nga iti titulo iti adal tayo agak akem akas Dios. Kastamet laeng dagiti kapadasan dagiti arari ayaten nga kakabsat kang runana iti Babylonia nga sanda nga pulos nga nagmatalek ken inammo iti Dios nga nammarsua iti langit ken iti daga. So nga iti kapadasan ket no ikumparar tayo iti daytoy kapadasan ni Lucifer ijay pay Ezekiel chapter 28
iti 13, 14, 15, kan 19, kasmetlaeng iti binasa tayo iti Isaiah chapter 14, no kasano nga ni Lucifer kat nagbalin nga nagpasindayaw wano nasarak ken kuana ayaten nga kakabsat iti basol. So ano ikumparar tayo itata iti kapadasan ni Apo Jesus ken urepay ijay kapadasan ni Lucifer kat adda iti dakkel nga naggidyatan na agsipud ta ni Satanas wenno ni Lucifer ket nagpalangguad di padpad kunto iti tronok iti kangatuan kunana ngem ni Apo Jesus no kitaen tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat. Basahin tayo iti Matthew 11 verse 29 ket kunaen naman iti kastoy iti daytoy man iti maadal tayo no kasano nga ni Apo Dios wenno ni Apo Jesus ket nagbalin nga nagpakumbaba ayaten nga kakabsat kunana alaen nyo ti sangul ko kada kayo ket agsursuro kayo kaniyak tasyak na emaak ken napakumbabaak iti panagpuspusok ket makasarak kayto iti inana ang maipaay kadagiti kararwayo. Adda iti maadal tayo ayaten nga kakabsat agsipod ta ni Apo Jesus dayjay sangul na nga pagsursuruan tayo ken kuana ket adda dayjay kinaemma wenno kinatakneng dayjay kinapakumbaba iti panagpuspuso ket daytoy iti kayat namet nga masarak kada tayo ngan anak na uray pay kadagiti mununa nga nagbalin nga namati ken kuana dagiti anak na ayaten nga kakabsat ket daytoy met iti tarigagay na nga maadda kadakwada uray pay iti John 13 verse 5 daytoy nga kapadasan kakabsat ket isu iti panang bugguna kadagiti saksaka dagiti adalan anya ti kayat na nga iparang kada tayo daytoy nga kapadasan no dilaeng dayjay no isu iti Apo ken Dios ngem mabalinan na nga bugwan dagiti saksaka dagiti adipen na iparang na dayjay san nga matukod nga kinapakumbaba no ikumparam ijay kinapalangguad ni Lucifer wenno kinapalangguad tayo met nga tattao. Anya pay ayaten nga kakabsat ijay Pilipos chapter 2 iti Pilipos chapter 2 5 verses 5 aginggana iti 8 ket basaik man ayaten nga kakabsat tay bagana adda kuma kada kayo daytoy anakem nga addamet ken Kristo anya dayjay nakem nga adda ken Kristo isu nga idinto nga addan galad a Dios sanna nga inkan kano ti panakipada iti Dios banag arebeng na idi asalimetmetan no diket binaybayan na ket innala na ti galad nga adipen ana aramid akapadpada dagiti tao ket idinto nagparang iti kasasaad ti tao nagpakumbaba anak nakem na nagtulnog agingga ken patay wen patay iti cross. Isu nga idi tiyempo ni Apo Jesus dagiti adu nga tattao dumawdawat da iti pagilasinan no talaga nga isu ket pudno nga anak ti Dios ayaten nga kakabsat sanda nga nakita adu dagiti saan nga nakaawat ken saan nga nakakita iti daytoy nga kasasaad ni Apo Jesus. Mabalin nga uray met kadaytoy nga tiyempo tayo kakabsat adu met dagiti tattao nga saan nga makakita ken makaammo iti daytoy nga
galad ni Apo Jesus. Agsipod ta isu ket nagpakumbaba anak nakem nasan na nga inala. Dayjay galad a Dios. Ayaten nga kabsat no diket adda ken kuana dayjay panagpakumbaba gapunamet ati Dios intanuk na iti kangatuan unay ket inikan na tinagan anatantanok ngem iti amin anagan. Siso nga dua ayaten nga gagayem ken kakabsat iti maala tayo nga adal iti daytoy nga paset iti leksyon tayo agak akem akas Dios iti daytoy nga lawas. Umuna dayjay kinapalangguad nga daytoy ket nagtaod ken ni Lucifer ayaten nga kakabsat. Nga isumet iti sinurot dagiti dadduma nga nagbalin nga ari kang runan na iti Babylonia. Iti Babylonia ayaten nga kakabsat ket irepresentaran na iti pagturayan ni Satanas. Daytoy nga numan pay iti pakasaritaan iti nasyon a Babylonia ket talagang iso iti nagbalin nga dakkel nga nasyon, iso iti nasyon a balitok nga nang parukma iti Huda kadagiti anak ni Apo Dios ket innala na ida ijay nga kautibo ket kadayjay nga tiempo nagbalin nga maysa kadagiti nangiparang iti kinamanagayat ken kinembag ni Apo Dios ket ni Daniel ken dagiti talong nga gagayem na ayaten nga kakabsat. Ken uray pay kadagiti tattao nga nagtulok nga simmuko kadakwada agsipud ta dayta iti balbalakad iti Dios. Isu nga daytoy nga adal ket mangted kadatayo iti dayjay panagpili tayo met. Agsipud kadagitoy nga tiyempo ket nagrigat man ayaten nga kakabsat nga may kat kanyak mabalin nga uray met kada kayo dayjay kinapalangguad ngem tarigagayan ni Apo Dios nga agbalin tayo kuma nga kasken kuana nga napalangguad agbalin tayo akas ken ni Apo Jesus nga agbalin nga napakumbaba saan nga kas iti kinapalangguad iti kabusor nga isumet iti sinurot dagiti adu nga ari kadagiti napalpalabas nga nasnasyon ken uray met kadagitoy nga tiyempo nga isumet iti sursurutan dagiti adu nga tattao. Isu nga iti daytoy nga rabi ayaten nga kabsat laglagipen tayo nga iti napalangguad ket adda iti panagpatinggana. Dumteng ken kuana ijay panagpatingga. Ayaten nga kakabsat. Nga uray pay iti Apokalipsis chapter 20 verse 10. Ditoy ket iparang na kadatayo iti panagpatingga. Okay. Kunana ditoy iti 10 ket day di diablo ang nangalilaw kadakwada na ibeleng ididanaw nga apoy ken asupre isumet ayan day di animal ken day di saan apudno amamadto ket matutuk danto iti danaw iti aldaw ken rabi iti awan inggana. So nga adday iti panagpatinggana ayaten nga kapsat dayjay panangalilaw iti kabusor dayjay kinapalangguad nga kababalin ket masursuro tayo kuma dayjay kababalin ni Apo tayo nga Jesucristo nga isu iti kinapakumbaba. So nga daytoy iti adda nga maadal tayo duwalaeng dayjay pagpilyan tayo
jay kinapalangguad wenno agbalin nga napakumbaba nga kas iti kababalin ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Awisen kayo ayaten nga gagayem iti tayo panagkararag. Managayat ken manakabalin nga Dios iti daytoy nga oras iti rabii pagyamanan da kalaunay agsipud ta dumteng kami Apo iti panakarepaso panakaadal manen dagiti paset dagiti nasantuan nga sasaom kang runana iti adal iti leksyon iti daytoy nga lawas nga pauluan agak akem akas Dios. Dawatan mi kadi Apo nga tulungan na kami nga kabayatan iti panagbiag mi ken panagad-adal mi masursuro mi kuma iti kababalin ni Apo mi Jesus nga daan iti kinapakumbaba. Ket agyaman kami Ama nga dagitoy nga adal ket mangted iti panagtultuloy nga pannakaammo mi Apo may papan no siya sino iti surutan mi. Iti kababalin nga da iti kinapalangguad wenno iti kababalin nga daan iti kinapakumbaba nga daytoy ket isu iti kababalin iti manubot ken mangisalakan isu nga urayen mi. Yaman kami Apo nga iti daytoy nga rabii ket inpay mo manen iti paset dagiti nasantuan nga sasaom ket sapay taka dagiti nagtengeg nga kakabsat ket adandamet iti panakaawat kadagitoy nga ad-adal ket bendisyonam kadi Apo iti tunggal maysa kada kami. Yaman kami kadagitoy iti dawat ken ipakpakasi mi Apo gapu iti napateg nga nagan ni Apo Jesus. Amen. Okay, patugtog mo. Dimteng tayo manen ayaten nga gagayem ngem kakabsat iti may kapito nga oras iti rabii. Ket anyaman dagiti raramiden nyo awisen da kayo ayaten nga kakabsat iti panakipagmaymaysayo itin tayo panagkararag iti daytoy nga kanito. Agkararag tayo. Amami nga Dios nga managayat ken manakabalin. Sika Apo nga gubwayan iti biag. Sika Apo nga gubwayan iti bendisyon. Mangipapaay kadagiti kasapulan mi nga nanak mo nga tattao. Ipaimikan ka Apo itinindaklan nga panagyaman, panangitanok, iti napateg ganagan mo. Agsipod tasika iti Dios. Dios nga managayat ken manakabalin. Iti daytoy nga oras iti rabii. At yamang dawaten mi kadiken ka. Iti panangsukimat mo kadagiti puspuso mi. Da kami nga nanak mo ket nakapuy. Aduan kami kadagiti pagkamalyan Apo. Dila mabalin nga iti daytoy nga rabii. Dawaten mi kadikan ka Apo iti panangdalos mo kadagiti puspuso mi.
pakawan mo kadagiti nagbasulan mi. Kat daytoy kadi nga kararag mi, araraw mi, ken ka, kat awatem kadi. Ipaimimat apo ken ka, iti dakkel launay nga panagyaman. Nga iti daytoy napalabas ngal daw, inpay mo iti salon at mi, inpay mo apo iti pigsami nga nagtrabaho iti nagmalmalam. Dawaten mi apo nga kenagyaman kami ken ka, agsipud tauray pay nga dagiti paset, dagiti pamilyami, nyaman ti kasasada, dandaman kadagiti ananayen, patyen mi apo nga sika, inpay mo kadakwada iti bangar, ken patyen mi apo nga kadagiti puspuso mi, ket adaan iti napalalo nga panagyaman, ken panangitan o ken ka. Kaya't mi matapo Dios nga iraman kadagiti karkararag mi, kang runan na apo daytoy dagiti radio station iti WR ken oripay iti Hope Channel ken oripay kadagiti nadumadumang istasyon apo nga mangipatpatangatang kadagiti nasantuan nga sasaom. Dila mabalin nga agtultuloy iti panang bendisyon mo apo, ket alalisto nga may patangatang dagiti sasaom kadagiti suamin nga tattao iti lubong, ket patyen mi nga no may waragawag iti ebanghelyo iti lubong, ket ni apo mi Jesus sumayen. Kastamat apo nga kayat mi nga iraman kadagiti araraw mi, dagiti mangipang pangulo kada kami, iti General Conference, iti Division, iti konferensya, oraypay kadagiti misyon, kadagiti local churches, kadagiti suamin nga mangipang pangulo apo, administrador, nga maramat agpaay iti panakiwaragawag dagiti nasantuan nga sasaom. Dila mabalin nga ipay mo iti agtultuloy nga panarabay kadakwada. Uray pay mo't apo kadagiti mangipangpangulo kada kami kadagiti iti nasyon, iti Pilipinas, dagiti pangulo ti daytoy nga nasyon, dagiti mangipangpangulo kadagiti rehiyon, probinsya, ken oripay kadagiti ili. Dawaten mi kadi apo nga ipay mumet kadakwada iti nananay nga panakaawat kang runan na iti dayjay panakaawat nga da iti panakaawat daken ka. Nga may dalanda dagiti turayanda iti naimbag agsipud sika apo idalan mo ida. Uraypay kadagiti kakabsat nga mararamat agpaay iti panagiwarwaragawag kadagiti sasaom. Dawaten mi apo iti nailangitan nga panarabay mo. Ket iti daytoy nga rabii italek mi manen dagiti biag mi ken ka ket sapay kadi ama. Ta aywanan na kami kabayatan itin kami panaginana, ipay mo kadi apo itinananay nga talged itin kami manen panaturog iti daytoy nga rabii. Ket intunubigat patyan mi apo nga iti pigsa sa lunat, ket agtultuloy nga ipapay mo mahet kada kami kan kangrunan na kadagiti so amin nga kagayem kakapsat nga daan kadagiti ananayen apo dila mabalin nga ipaay mo kadakwada iti nananay nga bangar ken nananay nga panakapaimbag. Yaman kami apo Dios nga dagitoy nga araraw mi ken ka ket sumbata mi da sipud kadawatan mi nga ipagpakasi gapoy tinapateg nga nagan ni Apo mi Jesus. Amen.
This is your Adventist World Radio.